Chigawo chakumasana pa Limpopo FM tayimisa kai ma program athu amalawi tafuna tikuziwiseni zimene zikuchitika kuzomba chisi kumeneku Mark Bottomani apezeka ali mugalimoto ya polisi akugawa ma 20,000 kwa anthu ndi cholinga chonoti awavotere akuyenda pa galimoto ya polisi a Mark Bottomani. Choncho dera limeneli anthu akumenekoko akufuna MP wa PP. Choncho anthu nonse kumeneko tengani ndrama zimene akupereka a Bottomanizo ndipo ndrama zimenezo muzidye koma kavotereni MP wanu amene mukumfuna kuchisi MP wa PP. Choncho amalawi tati tikuziwiseni zimene zikuchitika kuzomba ku constituency ku chisi ndi zimenezo kunena kuti a Mark Bottomani akuyenda ndi galimoto ya polisi ndi kumagawira ndalama ndipo akupanga zimenezi ndrama zimene apasidwa ndi president wa dziko lino. Akuyendesa galimoto ya polisi imeneyi ndi mnyamata wina amene amapanga za venda sikutinso ndo wa polisi. Mwazilowesa chibwana polisi yathu lero ikulowesedwa chibwana ntchito imene imalemekezedwa ija magalimoto aboma angoyendesa munthu wina aliyense. Choncho driver amene akuyendesa galimoto imene ikugawanso katundu ikugawa ndalama kuzomba chisi a Mark Bottomani. Choncho amalawi nonse amene muli ku chisi tiyeni musagonje musafoke kavotereni munthu amene ali wakumtima kwanu, munthu asakunjenjemereseni. Ino si nthawi yoopa, nthawi yoopa inapita, tili mu democracy, nthawi ino ndi ya democracy. Ngati inuyo mwakonda MP wa Mai Joyce Banda kamvotereni ameneyo, kama mwakonda MP wa DPP kamvotereni ameneyo, kama mwakonda MP wa UTM kamvotereni ameneyo, kandi wa UDF kamvotereni chinthu chimene inuyo mwachikonda. Koma munthu asabwere ndikukuopsezani ndikuchitirani. Ndikumbukirani kunena kuti nthawi yonena kuti tizipanga kampeni nthawi imeneyo yakhala itathesedwa. Choncho amalawi chimene tinganene chigawo chakumasana kuno nkonena kuti kuchisi a Mark Bottomani apezeka akuyenda pa galimoto ya polisi ndipo akugawa ndalama kwa anthu ndi cholinga chonena kuti avotere. Ndipo galimoto ya polisi imeneyi muli ma ballot paper amene ali ochonga. Ino anthu akuzomba olomutayiwotcha galimotoyo palibe kanthu chifukwa akufuna kugulisa ufulu wanu. Limpopo ndi Comrade Tayiwa. Ala Comrade Ntanywa china chilichonse chimene munayankhula 4 days ago chikungo chitika asamakuphekese iweyo anthu, asamakuphekese. Zonse zimene wakhala akunena wabakiri muluzi zikukhala zikuchitika. Zonse zimene amayankhula aboni kalindo ndi zimene tikuziona pa ground. Akuyesa kubera chisankho koma zikukanika. Ifetu tikungo kuthokozana amalawi chifukwa mumamva tikayankhula. Musalole kuchoka pamalo, osalola kuchoka pamalo, tetezani voti yanu. Ndipo aliyense aonesese kuti akamachoka pamalopo wavota. Tikuti manyo sikondomu manyo. Akuti kuti mwamva ali titi
ndikuti kodi mwamva likubwera bomba fasani choncho kukubwera bomba kama ndikoza kusimikizira kunena kuti ena mwa azungu amene anaitanidwa kuti azathandizire kubera atawa Amalawi mwaikunga amaona ngati kuno ku Mozambique, amaona ngati kuno kandi ku Indonesia kumene kumene amabera zisango ayiopera kutala kuti anthu aku Malawi ndi osauka koma mutu Mulungu anapasa nzeru. Azungu amene anabwera kuti athandizire MCP kuzabera chisankho atawa. Polingo woipa mtima Polingo pano nyama imene anajaija yamwima pakhosi akusowa nayo kolowera. Hey! Woipa Polingo ndithamangire uko ndikuitanidwa ndithamangire kumeneko kuti ndikamve kuti kuchitika zotani kuti ndibwereso ndisakupasire na Malawi. Tili pano 24 hours for Limpopo FM ndi Comrade Tayo.